Tahukah kamu? Pinguin adalah hewan akuatik jenis burung yang tidak bisa terbang dan secara umum hidup di belahan bumi selatan. Di seluruh dunia terdapat 17 spesies pinguin. Walaupun seluruh jenis pinguin awalnya berasal dari belahan bumi selatan, namun pinguin tidak hanya ditemukan di daerah dingin atau di Antartika saja. Terdapat 3 spesies pinguin yang hidup di daerah tropis. Salah satu spesies yang hidup di daerah tropis adalah pinguin Galapagos. Mereka tinggal di Kepulauan Galapagos dan biasanya menyeberangi garis khatulistiwa untuk mencari makan. Makanan utama mereka adalah hewan laut, terutama ikan, cumi-cumi dan udang.